Кешенең бар бөйөклеге ябай булуда дип бушка әйтмәгән халык. Ана шул ябайлыкта кешенең бар булмышы эске, күңел дөньяһының байлыгы ла, яшәү рәвеше лә, кылган эшләре лә, тәрбияләп үстергән балалары ла ошо ябайлыктың, тимәк, бөйөклектең көзгеһе. Баймак районы Каратал авылында яшәүче 91 яшьлек Мөхәммәд Юлыев ошо көндәрдә үзенең картатаһы, күренекле мәгърифәтче, башкорт-рус мәктәбенә нигез һалучы Батыргәрәй Юлыев исемен йөрөткән беренче Өткөл мәктәбенә 100 мең һумлык меценат ярдәме күрһәтте. Яңа уку елы алдыннан бүләк ителгән был акчаларды мәгариф учреждениеһе мәктәпкә кирәкле аппаратуралар алуга юнәлтте. Көн күҙлегенән ҡарағанда, ысынлап та ул герой. Һәр кем үҙенең балаларының мохтажлығынан өҙөп 100 мең түгел, 1 мең һум аҡсаны ла сығарып һала алмай. Бөгөн яңғыҙ ҡалып, ләкин балалары, ейәндәре ярҙамында йәшәгән ветеран әле лә сафта. Ә бит уйлап ҡараһаң, ул ғүмере буйы ауыр хеҙмәт кешеһе, балта оҫтаһы булған. Был нигеҙҙә 60 йыл мына быйыл. Үҙем 40-тан ағасын үҙебеҙ ташыныҡ, үҙем бураным, үҙем эшләнем. Был урамда иң башлап һалыусы нигеҙҙә мин. Был ялан ине бит инде. Ошо беренсе өй ошо мин һалған урам. Был хәҙер Һаҡма урамында 43 өй мында. Шул минең һуңдан һалынған өй. Инәй менән 67 йыл йәшәнек. 9 бала булды инде. Шуларның хәҙер 4-үһе тере. Колхозда эшләгәндә утауҙан башланыҡ инде. Шунан жер һөрөүҙә, иген сабыуҙа, элек лавабрика тиргән техника булды инде. Атай мәрхүм бая артта ултыра, мин ат ҡыуышы, 3 ат егә торғайны ул ат. Шунан 3 ат менән һабан һөрҙөк шул Өткөлдә инде. Аталда һеҙ бик затлы шәхестең ейәне бит инде, Батыргәрәй Юлыев. Өфө губернаһының да гимназияны бөткән бит инде. Тәүҙә шул яҡта уҡытҡан ул. Шунан был яҡҡа ҡайтып, ана шул Өткөлдә 1892 йыл шул мәктәпте астырта инде. Урыс мәктәп, башҡорт урыс мәктәп асылмай инде. Бик уҡымышлы инде беҙҙең атай. Көн-төн телевизор ҡарап, әлемә күҙ ауыртҡанға ғына әҙерәк ҡарамайыраҡ тора. Бөтөн яңылыҡты, бөтөн нәмәне вис белә. Һеҙгә ниндәйерәк тәрбиә бирергә тырышты? Атайығыҙ, барыбер атай әсәй балаларға гел яҡшылык теләй бит инде. Гел яҡшылык теләй, атай беҙҙең былай строй ғына булды ул. Уҡығыҙ тип, гел уҡыуға нәмәшләп йөрөһә лә, беҙ уҡыуға бик ынтылманыҡ. Мин үҙем дә интернатты бөттөм, һәйбәт уҡыным, уҡыһам да, уҡыуҙы дауам итмәнем, нишләптер бала саҡтан һатыусы булам тинем дә. Шул 30 йылдан ашу Баймаҡта һатыусы булып эшләнем. Институтҡа кертеп тә ҡараным инде быны. Мәйтәм, аҡса биш үҙебеҙҙән дә инде. Ҡайҙа тип? Юҡ, барманы. Ябай эшселәр ҙә кәрәк бит тормошҡа. Кеше булып ҡалыу кәрәк. Олатай беҙ килә. Ой, Олатай, һаумыһығыҙ? Һаумы, атай. Ҡәллә? Әйҙәгеҙ. Бик ебеле бара. Аллаға шөкөр. Әйҙәгеҙ. Хеҙмәт ветераны Мөхәммәд Юлыев беренсе Өткөл мәктәбендә һәр ваҡыт көтөп алынған ҡунаҡ. Үҙенең ҡартатаһының исемен йөрөткән, шундай күренекле шәхестең ейәне булыуы уны күп йылдар ошо белем усағы менән бәйләй. Уны бында һәр ваҡыт хөрмәтләп ҡаршы алалар. Экскурсия ғәҙәттәгесә мәктәп музейынан башлана. Сөнки музейҙың бер өлөшөндә Юлыевтарҙың ғаилә тарихына ла урын бирелгән. 1992 йылда мәктәптең 100 йыллығына эшләнгән был йорт уларҙың өйөнөң тулы күсермәһе. Уны ла оҫта ҡуллы Мөхәммәд Юлыев үҙ ҡулдары менән эшләп бүләк иткән. Смарт телевизор, ул интернетҡа инә, Wi-Fi эшләй, ноутбук, беҙҙең флешка, көндәлек эшебеҙҙә кәрәк булған информацияны тиҙ генә алыу мөмкинлеге бар инде. Мәктәп директоры яңа аппаратураларҙы күрһәтә. Заманса телевизор, проекторҙар киләсәк. Хәҙер технология кабинетын танырлыҡ та түгел. Был техникаларҙың барыһы ла меценат ярҙамының аҡсаларына алынған. Ә бындай мәрхәмәтле кеше ни бары 91 йәшлек хеҙмәт ветераны, мәктәптең абруйлы дуҫы Аҡһаҡал Мөхәммәд Юлыев.
Урындагы башлангыстарга ярдәм итү проекты дигән программа килеп сыккас, Мөхәммәд Ибраһим улы ният итеп акча ия башлай. Ул ай һайын пенсиясының бер өлешен ошо максатка алып бара. Газетлерде укыйм да, улар төрле авылларга йөрүп концерт койдылар бит, тоже акча иялар. Һәр бер авылдан тоже әйтәләр инде, ярдәм итегез дип. Шунан мен әйтәм, минең дә ярдәм булырга тиеш. Мине картатайның исемен йөрткән мәктәп бит инде. Шунан бернинде уйын яткан пенсия акчамды үшердем, алып килеп бирдем инде. Батыргәрәй Юлаев исемен йөртә, урта мәктәп, районда бик борынгы мәктәпләрдән һанала. Быелгы уку елында 2012 елда без урындагы башлангычларда яклау проектында катнаштык. Тәдрәләрне яңарту буенча һәм ул конкурста без еңеп чыктык. Һәм 269 меңдә без халыктан һәм спонсорлардан йөргә тиеш идек. Халыктан аксаю бик әүдем барды, укытучылар коллективы концерт оештырдык матур итеп 5 урында без сыгыш яганык, һәр урындагы сыгыштарыбызды ихлас алкышлап каршы алдылар. Һәм ошо концерттар куйган вакытта Каратал авылынан безнең Батыргәрәй Юлаевтың ияне Мөхәммәд Улатай ишетеп мәктәпнең тәдрәләрен алмаштыралар икән, акча кирәк дигәнде ишетеп безгә ярдәм йөзеннән акча алып килде инде. Ләкин ул вакытка безнең кирәкле сума йыелып беткәнне тулынса тиярлек һәм Улатай белән һөйләшеп, без үзебез мәктәпкә кирәк булган телевизор, проекторлар алырга дигән карарга килдек. 100 мең бирәм дигәс, без бик нык аптыранып, каушап калдык, иң берсе ышанманык. Ошо сума турында әйткәс, уның килене минең кайнымдың әйткән һүзе безнең өчен закон. Чөнки ул безнең аравыбызда иң өлкәне, һәр беребезнең өйе бар, һәр беребезнең машинаһы бар, без хәлле яшәйбез. Кайным нимә дип әйтә? Ул шулай буласак дине. Шуңа күрә лә без Мөхәммәд Улатайга бик рәхмәтлебез. Уның шундай зур сума безнең мәктәпкә ярдәм иткән өчен уга бәхетле гомер, бәхетле картлык теләйбез балаларның, yeğen-yeğenсәрләрнең шатлыгына, куанычына төренеп озын-озак яшәһен. Батыргәрәй Юлаев исеменә без мәктәп менән коллектив менән тап төшермәбез дигән. Үз бирәйек. Мөхәммәд Юлаевтың картатаһы вакытында рус-башкорт мәктәбен асуга нигез һалган, балаларга белем орлыктары тараткан шәхес. Үзе ул Каратал авылына йорттар һала, хуҗалык төзелешләре, әлеге клуб, мәктәп биналарын һәм әллә күпме башка социаль объектларны төзегән кеше. 60-тан ашу үй халдык совхоз исәбенә монда. 4 тиләтник төзенек, 4 катон төзенек, 1 харык харайы, 2 хыйырлар харайы халдык. Безнең эш күп булды. Тәүге автобуса 10 тонналык без төзенек туры. Шун тәүге мәктәпте без халдык инде. Каратал. Тәүге детсадты тоже без эшләнек. Баймаклар башлаган, улар ташлап китте. Без бөтөрүп индердек балалар. Бик көчле совхоз булды инде. Безнең Караталда инде ул һәр вакыт беренчелекте бирмәгән инде. Без эшләгән, уборка булган. Халык шункада дружно эшләгән инде. Пенсияга шул механизатор булып эшләдем. Пенсияга сыккайным, малай баягысап фермер булып киттеләр. Шуннан кайтышмай шунда ярдәм итеп төкөрим ди. Көннәр үтә. Агроном да шул механизаторлар. Эше барамы? Бара булай Аллага шөкер. Үзенең тура без ага кысылышы юк үзенең. Нехе үзенең дөнья үзенең аксат яны. Бик дөрес эшләгән түгел инде нишләп. Ала аксаны хәзер бар, хәзер юк дигәнем. Biz kuvana şöyle yardım edeceğiz. Biz de gururlanıyoruz işte bizim şöyle hatayı, şöyle kartatayı bana gururlanıyoruz. Бүген балалары, ияндәре менән бәхетле гомер кисергән. Ардаклы Какалдың йорты әле лә авылда иң күркәме. Кешенең булдыклылыгы өйнең тупһаһыннан беленә дигәндәй, үзе лә, күңеле лә матур кеше генә, ошлай зауыклы итеп яшәй алалар ул.